Si Kabitlog ah. Ay. Malupiton. Siya boy, siya. Ayan na. Sa'yo mo x-ray, x-ray. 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 Ito sa akin, X-ray. X-ray. Ayo, CR. Siya. Ito, kainan. Dito naman, kwarto. Bodega. Uy. Oh, grabe. Ah. Hello. Ayan na. Puro man na rin. Parang pala. Primer na double coat na nag-double coat na si Kabitlog. Ka-wiring na. Uy, ano to? Look. Wow. Kapit lang guys.